uas nyab twj cuab thiaj raug niam pog tsim txom lwj siab lwj ntsws. Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom hlub hmov thiab tshua sawv daws. Zoo siab hnub no muaj sij hawm caij nyoog kuj rov qab tau tuaj ntsib tsoom niam cov txiv tsoom phooj cov ywg dua thiab. Es yog li no hnub no kuj npaj tau ib zaj me xwm txheej dab neeg kuj yuav muab rov qab los tham rau peb tsoom niam cov txiv sawv daws tau mloog. Mas zaj no kuj yog tau txais tuaj ntawm ib tug niam tsev hu ua niam Tooj Ntxawg tau muab zaj xwm txheej dab neeg no tuaj rau kuv tham nawb mog. Es yog li no hnub no yuav yaum coj caw cov niam cov txiv tsoom phooj cov ywg sawv daws ho los mus koom mloog tus niam Tooj Ntxawg no zaj me xwm txheej dab neeg seb kuv ho muab tham ho yuav tu siab lom zem mus xaus zoo li cas nawb mog. Es yog li no hnub no kuv yuav sawv cev tas li yog tus niam Tooj Ntxawg no coj los tham rau peb ib tsoom mloog sawv daws tau mloog ua kev lom zem, kom nej tsoom mloog thiab tsoom saib los nej thiaj ho to taub thiab thiaj nkag siab. Ntawm tus niam Tooj Ntxawg no tham ces txawm xwm muaj li no na. Nyob rau ncua neej qub qab yav ntuj qub qab thaum ub los yog puag thaum ub lawm, kuj tau ntev no los lawm. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd no ces peb txawm los mus nyob rau sab dej Nab Phas ntawd. Ces lub caij nyoog thaum ntawd no mas kuv ntshe hnub nyoog ntshe muaj 12 xyoos los yog 13 xyoos ntawd xwb. Mas peb nyob lub niag zos tuaj tuaj ntug lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd no mas twb yog xyoo, ntshe yog xyoo 1989 los rau 88 ntawd na. Ces peb lub niag zos mas tseem fab fab tsis tau muaj kev tsheb los mus txog li, tseem yog tuaj mus ces tseem yog tuaj cov niag kev av kev me ntawd xwb. Peb yeej txom txom nyem nyob rau rooj teb no, ces lub sij hawm ntawd ces peb txawm muaj ib tug tub hu ua Tub Lib no. Mas tus Tub Lib no no ces niam thiab txiv yeej tso mus kawm ntaub kawm ntawv tuaj mus kawm rau pog tom nroog lawm. Ces niam thiab txiv mas yeej hlub hlub Tub Lib tas zog, ces cov ces yeej tsis tso tuaj mus na, Tub Lib ces yog tus neeg kawm ntawv keej thiab kawm ntawv zoo. Ces tseem pheej tso Tub Lib tuaj mus kawm ntawv ces ua ces Tub Lib thiaj coj Tub Lib tus me nyab no los. Coj los txog ces niam thiab txiv tias, Lib, koj twb kawm ntawv tsis tau tag, kawm ntawv tsis tau tiav, cas koj ho txawm siv coj poj niam los na? Lib tias Lib nyiam dhau thiab tsis tas li ntawd tom tsev kawm ntawv ces hluas nraug coob coob ces Lib thiaj coj tom tsev kawm ntawv los xwb. Es yuav poj niam los mas rov qab mus kawm los yeej tau los mas niam thiab txiv. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces Lib yuav tau Lib tus poj niam los txog ces niam thiab txiv kuj hais tias yog koj yuav los txog ces peb tsis muaj nyiaj rau ob tog. Es yog li no peb tseem yuav mus ua tshoob ua kos thiab ces ua tshoob ua kos tag ces ntshe yuav cia tus nyab nrog peb nyob xwb. Es cia koj mus kawm koj ntawv na. Ces txawm hais li no rau niag nyab Lib ces thaum no nyab Lib nyuaj siab thiab nyab Lib kuj txhawj lauj. Ces txawm hais rau Lib tias, Lib, niam txiv sib nco tag npaum no ua tshoob tsuag tsuag tag xwb koj tseem siv mus kuv yuav ua cas? Hais txog niam txiv mas thaum tshiab tshiab ntawd mas yog ua tshoob tag nrho xwb es txawm siv yuav sib ncaim mas tsis hais leej twg tsis hais tus twg li na. Yeej sib nco tshaj plaws li, tsis pom qab yuav hais li cas li, yus twb nyiam nyiam yus twb hlub hlub thiab tshua tshua thiaj li xav hais tias yuav tau ces yuav nyob ua ke pw ua ke noj ua ke. Ces Lib txawm mus lawm ces thaum no ua tshoob ua kos tag ces Lib txawm muab Lib niag poj niam cia nyob ces lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ces cov niam cov txiv kuj ua teb nplawg pes ntiag. Ces tus nyab Lib no los nrog nyab Lib niam thiab txiv uas yog Lib niam Lib txiv nyob xwb ces Lib txawm mus kawm ntawv lawm ces nyab Lib mus ua teb mas nyab Lib khov kho siab na. Sim neej no yus nco yus tus txiv mas ntshe nco tiag tiag ho xov tooj los tsis muaj hu. Puag rawv lub me ris puag rawv lub me tsho nrog yus pw xwb es yeej tsis pom qab hais li cas rau tej niam pog txiv yawg li. Yeej tsis pom qab yuav seev rau leej twg, yus los ua nyab tshiab tshiab ces yus tsis muaj viv muaj ncaus tsis muaj txheeb muaj ze. Ces thaum no Lib mus kawm ntawv ces Lib mus mas ib ob lub vij Lib mam los, ib ob lub as thiv Lib mam los tsev xwb. Lib los txog thaum twg mas zoo zoo siab niam khiav kiag mus khawm Lib tias, Lib, Lib, cas kuv yuav nco koj tag sim neej nrho li. Kuv yuav nco koj kawg kuv lub siab lub ntsws, kuv yuav nco koj tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no li, cas koj mus kawm ntawv koj tsis coj kuv na? Ces Lib niam txawm hais rau tus nyab Lib tias tsis muaj nyiaj thiab nej ob leeg mus nyob ces haj yam siv nyiaj ntau. Ces Lib ib leeg xwb peb twb khwv tsis koob es cia koj nyob koj tsis txhob ua li ntawd na. Ces tus nyab Lib quaj quaj tias Lib, koj mus tau npaum li no hnub es kuv niam suav ntsoov ib hnub zoo nkaus ib hlis. Yog koj txawm mus ib hlis thiab kuv suav mas ntshe yuav ntev npaum ib xyoos es kuv yuav ua cas nrog koj niam koj txiv nyob mus txog hnub tuag. Kuv ua cas nrog koj niam koj txiv nyob es txog hnub koj kawm ntawv tiav koj rov qab los na Lib. Ces lub sij hawm ntawd Lib los Lib kuj tsis pom qab hais li cas niam thiab txiv tsis pub ne, vim rau qhov yus yuav poj niam ces niam thiab txiv poob nyiaj ntau ntau ces niam thiab txiv thiab tej nyab tej niam tij lawv tsis pub ces txawm hais tias yog li no ces puam chawj cia nrog cov kwv mus nrog cov niam tij nyob. Ces Lib los txog quaj quaj rau Lib tag los kuj rov qab mus nram teb rov qab mus ua liaj ua teb rov qab mus ua noj ua haus xwb. Yuav mus xyuas niam tais yawm txiv los yeej yog yus ib leeg xwb tsis muaj yus tus txiv nrog yus li. Ces thaum no ces Lib mus thaum tshiab tshiab ntawd mas niam pog thiab txiv yawg kuj hlub yus xws teb xws chaw, kuj pub yus noj yus hnav. Tab sis thaum twg Lib mus kiag lawm ces niam pog los hais lus phem txiv yawg los hais lus ntsws, hais tias niam yog yuav yus lawv lub neej thiaj kob huam, yuav yus lawv lub neej thiaj pluag. Ces lub sij hawm no ces thaum lawv hais li no rau kuv ces kuv tu tu siab tas zog kuv tsis pom qab hais li cas li vim rau qhov kuv tus txiv Lib mus kawm lawm. Lawv tias nyab, twb yog tim koj es kav tsij rau rau siab ua, peb tsis mus los koj kav tsij mus, rau qhov tim koj peb thiaj li poob nyiaj tag. Lib los Lib mus kawm ntaub kawm ntawv, koj los tsis kav liam, koj tseem los yuav Lib thiab peb nyiaj txiag ces lawm sib laub sib lug, zoo nkaus poob qhov ntuj xwb, tau ib tug nyab zoo li koj xwb ces peb tsis cia siab. Niam pog txawm hais li no los ces lub sij hawm ntawd ces niam pog thiab txiv yawg lawv noj mov ces lawv yeej tsis hu kuv li, lawv noj ces lawv noj tsuag tsuag tag nrho xwb lawv muab ntsaig kiag mus cia lawm. Lawv noj tsuag tsuag tag nrho xwb lawv muab coj mus ntsaws ntiag rau hauv lub me tub. Thaum ntawd mas niam pog thiab txiv yawg mas muaj ib lub nyuag tub ces lub tub ntawd mas yog lub niag tub ntoo xwb, nkawd tseem ntsia tab sis muab coj los xauv lawm. Ces qhov qab lawv muab coj mus ntsaws kiag rau hauv ces yus mam los ua yus noj. Yus noj mov ntxuag kua txob, noj mov ntxuag dib iab es ntsw kua txob xwb, thiab ntxuag kaus qhiav xwb. Ces yus lwj siab tiag tiag, yus niam phov kuj khuav hais tias Lib, tav twg koj mam li los? Es niam pog thiab txiv yawg cas tsis hlub kuv li. Ces Lib los txog yus quaj quaj lawm yus twb tsis zoo qhia tias cas koj niam lawv ua li ntawd rau kuv. Yus qhia tsam ib pliag yuav yog yus tus txiv tuaj yus tog. Yus qhia twb tsis yog yus tus txiv pom qhov tseeb paub qhov tseeb es yus cia li qhia xwb tsam yus dag, yus tsis nyiam niam pog txiv yawg. Yus tsis pom qab qhia rau leej twg, tsis pom qab qhia rau tej txheeb tej ze li. Ces Lib los txog los yus tsuas muab lub kua muag los lwv thiab tsuas paub tias quaj rau Lib lub xub ntiag tias koj txiv, koj mus kawm lawm tseg kuv nyob es cas kuv yuav lwj siab tag npaum no, paub li kuv txhob yuav koj, cia koj kawm tiav. Ua cas kuv yuav los mus yuav koj yuam kev deb tag npaum no es kuv niam kuv txiv nyob deb tag npaum es wb sib yuav los txog tsam no es kuv yeej tsis mus pom kuv niam thiab kuv txiv, cas kuv yuav nco tag npaum no. Es cas kuv yuav nqhis ib qho nqaij ua luaj es kuv niam tsis tau noj, kuv nqhis ib tug nqaij qaib los kuv tsis tau saj li. Es luag noj luag niam noj ntsaws ntshis, luag noj ces noj ntsaws ntso xwb es koj los txog mas luag thiaj li pub rau kuv noj, koj los txog luag thiaj pub rau kuv hnav. Es ua niam txiv nyob sib ncaim li no cas koj niam koj txiv yuav tsis hlub kuv li los Lib? Ces Lib txawm tias ua cas koj pheej hais tias kuv niam thiab kuv txiv tsis hlub koj, yog ua rau qhov twg? Lib los txawm yog ib tug niag hluas tub kawm xwb thiab ces yeej tsis muaj cuab kav yuav hais rau Lib niam, tsis muaj cuab kav yuav hais rau Lib txiv li. Ces tsuas yog tias kav liam siab ntev, kuv kawm tiav los txog lawv tsis nyiam ces kawg wb mam nyob wb xwb. Lawv tsis nyiam koj ces kawg wb mam li mus nrhiav chaw ua dag ua zog, kuv twb kawm tiav. Yog kuv tau hauj lwm qhov twg ces kuv mam coj koj nrog kuv mus. Lib tsuas hais li no xwb ces kuv yeej tsis pom qab yuav hais lo twg, tsis pom qab yuav hais li cas hlo li. Ces ob lub sij hawm ntawd ces cov niam cov txiv lawv ntsia yus ib leeg mus tom teb xwb mas yus yeej tsis tau luag li. Yus teb niag kawm zaub npuas zoj zoj, yus maj mam qoj quj qev los txog tsev, los txog yus lub nraub qaum fws ntws si los yeej tsis muaj leej twg tias o yuav los txais yus lub kawm li. Los txo plhuav xwb niam pog txiv yawg dub nciab, lawv noj mov nrij nrij nrawj nrawj los lawv yeej tsis hais tias nyab los noj mov, lawv yeej tsis hais li. Tsuas yog txiv yawg thiaj hais tau ib lo rau kuv cwb ntsoov hauv kuv lub siab tias nyab, peb noj tag lawm, los txog koj mam nrhiav koj noj. Txiv yawg hais lo no rau yus ces yus tu siab kawg nkaus hais tias ua cas lawv niam noj tag nrho yus twb tsis yog mus nyob twb tsis yog mus dab tsi. Yus niam mus lob dej lob taws, mus txiav dej txiav taws lob zaub npua xwb. Ua cas yus los txog lawv noj lawv niam tsis hu yus, yus niam los zaum tib tug nrov ntshis yus nqa khaub ncaws. Es niam tshawb kuv tus txiv li cov me khaub ncaws thiab tshawb yus cov khaub ncaws mus da dej mus ntxhua. Mus ntxhua ces mus nrog tej nyuag phooj ywg mus ntxhua nram hav dej ces lawv txawm pheej sib tham hais tias, koj puas nco Lib na, ces peb ntsia koj nyob niag mluas mluas ho tsis hais ib lo lus li es koj puas kho siab na nyab Lib? Lawv hais kiag no xwb ces yus kua muag twb poob dawb vog rau hauv lub nyuag phiab ntxhua khaub ncaws. Lawv hais li no xwb yus lub kua muag niam ntws si poob rau tej nyuag ris nyuag tsho ntxhua. Lawv tias cas koj ho quaj na, peb hais li no xwb koj ho quaj na. Yus lub me plab tshaib plab li tshaib plab, yus tsis ua los zoo nkaus li niam pog lawv yuav tsis nyiam, yus ua los zoo nkaus lawv yuav tsis hlub yus thiab. Es lam ua siab ntev ntev, nyob ib hnub xam ib hnub, nyob ib hmos xam ib hmos. Mas muab hais rau cov txiv mus kawm es tseg tus poj niam nyob nrog pog nrog yawg, nyob nrog niam nrog txiv, mas ntshe thiaj txawj lwj siab thiaj txawj dhuav siab thiaj txawj nyuaj siab thiaj txawj nco tiag tiag ib sim neej nyob ntiaj teb no. Es yus niag Hmoob dab Hmoob tsia yus cia li los mus nrog lawv nyob, es yus cia li los nrog lawv ua noj ua haus li, es yus niag txiv zoo nkaus li nqa tw tawm xwb los ib pliag mus ib pliag xwb. Es yus pom ib vuag dua ib vuag dua zoo nkaus lub nyob hoom ya puag saum ntuj es ya quaj nrov vws dhau plaws lawm xwb, yus pom lub nyob hoom yus tias nyob hoom puag saud yus tus txiv mas zoo li ntawd xwb. Es yus txawm hlub yus txawm tshua yus txawm nco los yus yuav mus niam pog txiv yawg cem yus tuag nthi tias koj mus seb neb yuav nrhiav nyiaj qhov twg siv os. Ob leeg mus peb yuav cas muaj nyiaj na, los ib zaug no mas nqa ib ob xeem nyiaj, los ib zaug no mas nqa ib ob lab nyiaj xwb es. Yog koj mus thiab ib leeg twb nqa 1 lab ces koj mus ces 2 lab, ib zaug no nws nqa 3 lab ces koj mus ces twb tsib rau lab lawm. Es ib leeg siv xwb twb khwv tsis txaus, koj tseem mus nrog tus tub tus nyob rau nram tsev kaum dab tsi? Khav lam koj mus nyob nrad tseem zoo li thaud koj nrog koj niam koj txiv nyob es koj niam koj txiv muab thiab mas los. Tab sis tsam no koj mus nyob es twb tsis muaj koj niam koj txiv xa tuaj lawm, koj niam koj txiv twb muab qua rau peb tsev neeg lawm. Luag niam hais li no rau yus ces yus cia li maj mam tso Lib txhais tes, maj mam tso Lib lub xub pwg, es maj mam txo lub me hnab nraum yus lub nrab qaum cev rau yus tus txiv tias yog li ces koj mam mus. Niam lawv twb tsis pub kuv mus, lawv cia kuv nyob no ces koj mus mog. Yus niam lem fias los mus yus lub kua muag ces niam si laws niam poob thav hais tias, ntshe koj yuav kuv los tsim txom, koj yuav kuv los rau koj niam koj txiv tsim txom, los rau koj tej niam tij tij laug lawv tsim txom xwb. Ua cas yuav lwj siab tag npaum no ho Lib? Mas kuv mus ua teb mas kuv yeej seev Lib ib hnub ib hnub li. Tab sis kuv los txog thaum twg ces niam pog lawv nrhiav teeb meem rau kuv xwb. Lawv tab muab kuv ntiab tias zoo li kuv xwb kom kav tsij khiav lawv tus tub mus kawm, qhov lawv tus tub tsis pub kuv mus ces lawv tus tub twb tsis nyiam kuv, lawv tus tub twb tsis xav hlub kuv, es kom kuv kav tsij khiav xwb lawv tus tub kawm tiav lawv yuav muab coj los mus ua hauj lwm, tsis xav pub kom muaj poj niam yuav los pab lawv tej kwv los pab lawv tej tij laug, yuav los pab rau lawv lub cuab yim neej es cas yus tseem los yuav lawv tus tub ua dab tsi. Ces nyob nyob muaj ib hnub niam pog thiaj txhob txwm no na. Kuv tseem tab tom tsuav tsuav cov niag zaub npua, ces niam pog tseem muab cov niag kua ntxhai txhuv ntawd, zawv cov niag txhuv tag ces cov niag zaub npua ntawd mas niam pog lawv ua ib qho nyuag nyob rau nraum maum kaum no na, ces nraud ces tso zaub npua, hauv tsev ces tsis tso ces kuv tseem tsuav zaub npua nraud. Ces tsuav tsuav ces kuv tseem zaum nraud ces niam pog cia nqa cov niag kua ntxhai txhuv tuaj tom qhov rooj tag tib ntov tuaj rau kuv ces kuv tias, Niam, ua cas koj ho ntov dej rau kuv na? Kuv saib ces tsw qaub ntxiag tsw kua txhuv ntxiag. Kuv thiaj los txog kuv thiaj hais rau kuv niam hais tias, Niam, cas koj ho ntov kua txhuv rau kuv, kuv ntub tag li na, kuv twb tsis muaj khaub ncaws hnav. A, kuv ntov rau nraud tsuas nrov dev los thawj a. Dev los ces ntub dev xwb a, kuv cav tsis tau ntov rau koj a. Xyov nws yog nws twg twg ntov. Niam pog xa dub nciab rau kuv xwb, kuv hais tias kuv niam, ua cas Lib mus kawm koj coj li no rau kuv na los? Yeej tsis muaj ib tug twg yuav los cheem kuv niam hais tias, niam, koj ua dab tsi li ntawd rau tus niam ntxawm? Niam, koj ua dab tsi li ntawd rau niam tij? Kuv txiv los tsis tias koj ua dab tsi li ntawd rau nyab, yeej tsis hnov ib tug hais li cas li. Lawv tseem luag ntsuag qees yus xwb mas mob mob siab chim chim siab tas zog li. Xav tsawg zaj tsawg lwm los hais tias cas yus yuav yuam kev deb ua luaj, xav tsawg zaj tsawg lwm los yuav tu siab ua luaj. Yus maj mam mus hle khaub ncaws tsw qaub ntxiag tom txaj, muab khaub ncaws los hloov, muab khaub ncaws los hnav. Lawv thaum tshais siav yus tseem tsuav zaub npuas los yeej tsis tuaj hu yus tias nyab, tso tseg los peb noj tshais tso. Luag noj luag nrij nrij nrawj nrawj ntawd, luag noj tsuag tsuag tag nqus hli hli hlub hlub pob txha tej cuam khib khib khob lauj rau ntawd. Yus los txog luag tej twb lawm ntshiab tas yus mam li los nrhiav yus noj. Noj tsuag tsuag tag yus paub hais tias luag mus lawm yus lawv qab mus txog tom teb. Mus txog tom teb luag tuaj kab no yus mus tuaj puab kiag luag khiav tuaj puag kab tid lawm. Ces yus tias ua cas ho ua li no mas? Es yus tuaj kab no lawv ho tuaj kab tid, yus tuaj kab tid lawv ho tuaj kab puag tod lawm yog ua cas? Niag teb fab fab peb lob nroj lob tsuag rau ub rau no xwb os. Ib sim neej luag yeej tsis kam puab yus ib zaug, luag ib sim neej niam pog yeej tsis kam hais tias yuav tuaj nrog yus dob ib kab nroj los ib kab nplej qhov twg. Yog yus tuaj ntawd lawm ces lawv tuaj tod ho tos yus pom ces lawv twb ploj tag ces lawv twb los mus noj lawv su lawm lawv tsis hu yus. Yus los txog ces o, dej tsis muaj, mov zaub tsis muaj li lawm, lawv muab noj tag nrho. Yus tuaj txog yus thiaj li tsis zoo hais cas yus thiaj tias niam, nej noj mov tas los ua cas nej tsis hais kuv na? Ai, koj niam yog me nyuam yaus los? Es tseem tos hais, es tseem noog thiab. Ntsia mus zam zam lawm ces mus xab, twg tsis mus ces twg yoo a. O, ua cas yus los ua nyab twm zeej es cas yuav nyuaj siab tag npaum no thiab niam pog yuav tsis hlub yus li. Yus txiav txim siab los pog ib rooj teb los ua nyab es ua cas zoo li no. Ces kuv thiaj hais rau niam pog tias, kuv los ntev ntev lawm ntshe yog Lib pheej mus kawm li no xwb ces zaum no kuv yuav mus saib kuv niam kuv txiv. Koj yuav mus saib koj niam koj txiv, koj niam koj txiv nyob puag teb chaws As Liab puag roob kub twm na. Es deb tag npaum li no koj yuav mus ua dab tsi na? Es niam muaj ib lub nkoj los ib lub nyob hoom los ib lub tsheb nyob qhov twg yuav ya nrov voog puag pem no mus rau nrad na? Lub sij hawm ntawd ua rau yus tu siab yus los kua muag yus tias ua cas yus yuav los pog roob kub twm los yuav txiv rau puag teb chaws Nab Phas. Es yog li no, sim xav seb cov los mus ua nyab deb deb no niam pog txiag tsis hlub es yus puas tu siab. Ua nyab yus los nrog lawv nyob es lawv tsis hlub yus mas yus thiaj txawj nco yus niam lo lus thiaj txawj nco yus txiv lo lus. Hais tias me ntxhais, koj mus ua nyab deb deb ntshe koj yuav mus lwj lwj siab koj yuav nco nco koj niam koj txiv me ntxhais. Es koj mus ua nyab deb deb mloog mloog luag lus mog luag thiaj hlub koj, cas yus mloog lus npaum cas los luag ntxub yus npaum ntawd. Yus mloog lus npaum li cas los luag hais tias yus niag neeg tsis hais lus, yus niag neeg tsis muaj siab muaj ntsws, yus niag neeg phem neeg tsis zoo es zoo li ntawd luag thiaj tsis xav yuav tsis xav hlub yus. Es kuv nyob ib xyoos dhau ib xyoos, nyob nyob ib hlis dhau ib hlis xwb ces Lib los ces kuv tseem caum Lib. Kuv tseem caum Lib, kuv tias Lib na, zaum no koj mus ces kuv nrog koj mus xwb, yog koj tsis mus ces koj tseem tawm tsev kawm ntawv xwb. Es kuv nrog koj mus xwb kuv tsis paub nyob lawm tiag tiag li. Koj tsis ntshai tsam koj los txog kuv twb tuag ib pawg av. Koj tsis ntshai tsam koj los txog lub niag neej nqha nroj nqha nrig tsis muaj kuv es koj puas nco kuv na? Los Lib yeej hais tias Lib nco kawg tab sis mas kev kawm ntaub kawm ntawv ces tsis zoo li siab xav. Yuav siv nyiaj siv txiaj kom kuv kav tsij nyob xwb. Yus txawm caum yus tus txiv npaum li twg los niam thiab txiv thiab tej me kwv tej tij laug lawv tias, niam tij, tsis zoo mus, mus es tsis muaj nyiaj mog, mloog mloog lus. Lib mus xwb twb txaus lawm na, koj tseem mus ua dab tsi na? Yog koj mus ntag ces niam thiab txiv tsis txaus siab, niam thiab txiv cem koj, txhob quaj txhob tu siab lawm. Yus xav xav yus hais tias ua cas Lib tsis hais ib los li. Lib tias kav tsij ua siab ntev nyob mas kuv yeej hlub koj kawg, kuv yeej xav kom wb ob leeg mus mas tab sis niam thiab txiv twb tsis pub es lawv cia koj nrog lawv nyob es ua lawv noj lawv haus, pab kuv niam thiab kuv txiv lawv ua tshais ua hmo. Yus tias Lib, cas koj siab phem luaj, koj yuav muab kuv tso cia, koj yuav muab kuv tso nyob rooj teb no es kuv nrog nas nrog noog quaj. Tsawg tus kab npis txiaj ziag quaj hmo ntwg los kuv yeej hnov tag, tsawg tus kooj poj coog tshuab quaj los kuv niam hnov tag. Es ua cas koj yuav siab phem luaj Lib, paub zoo li no xwb ces cia kuv muab koj nrauj es kuv mus nyob kuv ib qho, kuv rov qab mus nrog kuv niam kuv txiv nyob thaum tsis tau muaj tub muaj ki. Hais li no rau Lib los Lib yeej tsis pom qab hais li cas, Lib yeej tsis teb kuv li, Lib tsuas tias siab ntev mas. Kuv caum Lib mus txog rau pog tim ib tog kev los Lib yeej hais Lib lo lus qub xwb, koj tseem nrog kuv mus thiab ces kuv niam kuv txiv yuav cem kuv heev. Koj tseem nrog kuv mus thiab ces kuv niam kuv txiv yuav tsis muab nyiaj rau kuv siv lawm. Es wb tos kuv niam thiab kuv txiv lawv li nyiaj siv xwb ces ua siab ntev. Es yus mam li muab pob niag su tias Lib, yog li ces koj mus, koj mus txog pog tom koj mus caij tsheb mus ces tsis txhob ua siab phem na. Nco ntsoov tias kuv nyob pem niam thiab txiv tsev, kuv noj mov ntxuag kaus qhiav thiab kua txob xwb os. Los Lib plhws plhws taub hau yus rov qab los tshwm plaws xwb, niam pog sis tias koj mus dab tsi na? Koj luag koj txha mus qhov twg no nyab? Koj tsis paub hais tias yuav ua noj ua haus los? Es koj niam caum nws rau pog tid, nws tseem tsoob tau koj ib qho ntxiv thiab los? Ua cas cov niam pog no es lub siab yog xav li cas yus los ua nyab? Niam xav tias yus xa su rau yus tus txiv thiab yus nrog nws tham ib ncua kev xwb, niam hais tias yog yus xav mus sib tsoob, es ntshe tsoob hmo ntawd tsoob tsis txaus tseem kom tsoob tim tog kev dua thiab los ua cas? Kuv quaj twj ywm kuv thiaj hais rau Lib tias, ntshe tiam no kuv daim ntawv ntuag kuv tshuav koj nqi, tshuav koj niam koj txiv nqi koj thiaj yuav kuv los ua ntsoj ua ntsuag nyob rau rooj teb no, tsis muaj leej twg hlub tsis muaj leej twg tshua li. Es quaj quaj los kuv niam tsis muaj viv muaj ncaus, quaj quaj los kuv niam tsis muaj txheeb muaj ze qhov twg os Lib. Kuv quaj npaum li cas los luag cem kuv npaum li ntawd xwb. Kuv seev npaum li cas los luag tsuas ntxub kuv npaum li ntawd xwb. Nyob nyob muaj ib hnub, hnub niag ntawd ces lawv txawm tua qaib noj. Tua qaib noj ces kuv nqhis tiag tiag li, lawv txawm tua qaib noj ces lawv yeej tsis hais kuv li ces kuv txawm mus hais tau ib daig niag pem lauj kaub noj. Kuv txawm mus hais tau ib daig xwb ces niam pog txawm hais rau kuv hais tias, nyab, koj tsis paub tias tshuav tej yau los tshuav koj tej kwv los, es koj tseem noj thiab los? Yuav noj tos rau tso mas, mus noj pem tej lauj kaub koj ib ntsis tsis hu koj txiv lawm. Koj txiv tsis noj ntag ces thaum ntawd koj yuav ua cas na? Tos koj ua nyab peb pheej tsis nyiam koj, peb pheej tsis hlub koj los yog zoo li koj ntag. Kuv cia muab qhov nqaij tso twj ywm rau pem txee, tsis kam noj lawv ib daig nqaij li, cia li muab cia rau pem. Lawv cov kwv los mus noj, cov nkauj cov muam los mus noj sib huas vij vij voog voog. Yus xav tias lawv hais li ntawd ntshe lawv yuav tseg rau yus. Yus mam li ua txuj los mus saib lauj kaub los mus xyuas ces qhov twg qhov du lwj lug xwb. Yus tias, tshaib plab thiab nqhis tag npaum no. Yus nim mus muab cov niag tshuaj rau qaib khub khub hauv lauj kaub tuav coj los yaim yaim, tuav coj los noj hais tias ua cas lawv tua ib tug qaib noj. Yus nqhis nqhis yus mus saib daig xwb los lawv tseem tias tsis paub tias tshuav tej me nyuam los ua cas, tsis paub tias tshuav tej kwv los ua cas. Es nej txoj kev mus ua nyab puas zoo li kuv na cov me phooj ywg? Nej txoj kev mus ua nyab puas zoo li kuv na cov me viv ncaus? Ces hnub ntawd kuv thiaj mus cuav zos ces kuv thiaj li kho kho siab ces kuv thiaj mus cuav zos ces lawv tias, nyab Lib, los tom no nrog peb sib tham ua si, koj niag txiv mus kawm lawm, koj nyob li cas na? Kuv mus txog hnub ntawd ces kuv mus txog ces lawv tseem tias ua li cas rau kuv, kuv pheej quaj no, kuv tias tshaib plab dhau lawm. Ces thiaj muaj ib tug niam laus hu ua Maiv Ntsuab no thiaj li hais tias yog li ces koj tshaib tshaib plab kuv mus rau ib qho mov koj noj thiab mus hais ib qho mov koj noj. Hnub no koj puas mus teb na? Ob, kuv tsis mus. Thiaj mam hais ib qho mov mam li ua cas luag hais tus niag qhua xwb luag tseem hais tseem muaj nqaij nyob rau hauv ces kuv tseem muab qhov niag nqaij noj ces kuv tseem quaj. Nyab, ua cas koj ho quaj na? Nyab Lib, koj ho quaj quaj, yog koj nco Lib xwb los ua cas? Kuv tuav kiag qhov nqaij mas tsis paub hais yus lub qa mas ceev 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 ti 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 tias sim neej no cas Lib mus lawm yuav tsis tau ib daig nqaij noj tsis tau ib qho zoo noj li. Yuav noj thaum twg ces yog noj mov ntxuag kua txob thiab ntxuag tus kaus qhiav xwb. Es yus los tom teb los mas yus nco ntsoov tias yus pluas zaub ces yog tus kaus qhiav xwb tiag. Los mas niam nco ntsoov rho, los mas niam nco ntsoov tsab qhia yus rho rho es yuav tag tiag tiag mas yus niam tias ntshe tsis muaj zaub noj lawm. Es yus tseem de zaub los los yus tias nqhis zaub es de zaub los hau los hau tau los niam pog lawv noj ces lawv tsis hu yus ces yus twb tsis pom qab mus zaum tsis pom qab mus noj li. Ces lawv noj tag yus mam li mus hais kua txob hais ntsev los yus mam li ntsw tus kaus qhiav noj mov ntse dej xwb, tsuav luag pub cov mov yus noj tsis tuag xwb. Los tias ntuj, luag tej hais tias txhob ncaim yus niam yus txiv los deb deb, yog yus ncaim yus niam yus txiv deb deb ces yus tsis tau noj li no tiag me nyab. Yus ncaim yus niam yus txiv mus nyob ib rooj teb ces yus nqhis nqhis los yus niam yus txiv twb muab tsis tau rau yus noj mog. Yus nqhis nqhis los yus niam yus txiv twb muab tsis tau rau yus li tiag es peb thiaj li tias qhia qhia peb tej me tub me nyuam, qhia qhia peb tej tub tej ntxhais tias kom mus yuav kom yuav kom ze thiaj tau noj tau haus, mus yuav deb deb ces tsam peb tej ntxhais nqhis nqhis los niam pog txiv yawg tsis nyiam tsis pub rau noj no tiag me nyab li, koj niam koj txiv niam tsis pub rau koj noj ntag. Kav tsij noj, yog paub li koj ces lwm npaj koj tuaj, cov koj cov niag qub lawm xwb os. Es tag kis no peb twb noj lawm thiab tab sis tshuav qhov koj, koj tshaib tshaib plab thiaj rau koj noj. Kuv noj nco ntsoov tus nqaij qaib ntawd luag muab daus rau kuv noj ces kuv noj nco ntsoov ces Lib los. Lib rov qab mus kawm tiav los txog ces Lib thiaj li los txog ces kuv thiaj rau Lib tias, nco nco kuv niam thiab kuv txiv tas zog ces wb ua ib zaug mus saib kuv niam thiab kuv txiv los mas. Lib tias pais ces pais xwb mas Lib thiaj los noog Lib niam thiab Lib txiv, kuv niam thiab kuv txiv, Lib wb niam wb txiv ntawd. Noog ces lawv txawm tias, Ub yuv, deb tag npaum no neb tseem siv nyiaj mus thiab los? Lib kawm xwb es twb txaus lawm na, cas neb tseem mus na? Luag hais tias deb deb tom tuag mam mus xwb ho, mob mob los mus saib tsis tau, deb tag npaum no koj tseem siv nyiaj siv txiaj tseg cov nyiaj cov txiaj ntawd yuav khaub ncaws nej hnav os. Lib thiaj tias, Niam thiab txiv, wb los sib yuav tau npaum li no hnub npaum li no xyoo kuv twb ho xeem ntawv tag lawm. Es cia kuv coj nyab mus saib niam thiab txiv ob peb hnub es wb mam los. Niam thiab txiv tsis kam ces Lib thiaj tias, Yog li neb txawm tsis kam los wb yuav mus, neb kam los wb yuav mus, nyab nco nco nyab quaj quaj ces wb mus. Kuv thiaj nrog Lib rov qab mus saib kuv niam kuv txiv mus tshwm plaws mas kuv niam thiab kuv txiv mas lub kua muag quaj thiab quaj mas ntshe yuav quaj tiag tiag rau yus. Ho yus los yus quaj yeej qhia tsis tau ib los rau yus niam, tsa suab hlo quaj npaum yus niam twb tuag, tsa suab hlo quaj npaum yus txiv twb tuag lawm. Lawv tias, Me ntxhais, twb tias kom koj txhob mus nyab deb deb no ne, koj mus nyab deb deb koj thiaj tsis tau noj. Koj mus nyab deb deb thiaj tsis muaj twg hlub koj mog, cas koj yuav tuaj txog koj yuav txom nyem koj yuav quaj tag npaum no, koj niam koj txiv tsis pom qab li cas, koj niam koj txiv xav tias tsam ib ntsis tos hnov hais tias koj twb tuag lawm yuav ua cas ua neeg nyob. Es luag tej thiaj tias yus niam yus txiv mas thiaj txawj hlub yus, yus niam yus txiv thiaj txawj mob siab, thaum ntawd ces yus quaj tiag tiag. Los Lib yeej tsis pom qab li cas, Lib twb tsis pom txoj kev txom nyem. Niam thiab txiv tias, Me nyuam, muab ib tug qaib los tua, vauv thiab ntxhais nkawd tuaj muab tua peb noj ib pluag mog. Tus luag daus kiag tus ncej puab rau yus los yus kua muag poob nthav tias, Kuv niam, cas kuv yuav nco tus ncej puab no ib sim neej no qhuav qhawv kuv lub siab, kuv yuav nco ntsoov. Es cas kuv mus ua neeg es cas kuv yuav tsis tau noj ib yam dab tsi hlo li, kuv yuav noj tus kaus qhiav, cas kuv tus kaus qhiav ces ntsaws rawv kuv lub hnab, tso rawv kuv lub tais, tso rawv kuv lub kawm xwb. Kuv niam lawv muab tus nqaij qaib rau noj, yus noj mas ntshe yus thiaj nco ntsoov kuv niam lub lus hais tias, Cas me ntxhais koj mus ua nyab deb deb tsam koj tsis tau noj na. Ua cas yus ua nyab deb deb yus tsis tau noj tiag tiag li ntag. Tuav tus ncej puab tuav quaj tuav quaj ces Lib thiaj nug kuv hais tias, Ua cas koj pheej quaj na? Es yog ua cas no? Kuv thiaj li, Koj mus kawm lawm, koj niam koj txiv tua qaib noj los yeej tsis paub hais tias tshuav kuv hais tias kuv yuav noj. Nyob nyob koj tsis paub, muaj ib hnub lawv tua qaib noj kuv niam nqhis nqhis nqho ob ncauj qawv qoom es kuv thiaj li mus daus ib nyuag qho los saj ib nyuag daim xwb na. Es koj niam txawm cem kuv hais tias ua nyab cas yuav xuab luaj, mus daus dab tsi pem lauj kaub noj. Tsis paub tias tsam tej txiv yawg qias neeg los ua cas, tsis paub tsam tej me nyuam tsis kam noj, txiv yawg tsis noj seb kuv yuav ua cas, tsis paub tias tshuav tej me yau es tsam ib ntsis twb tsis txhua tej me yau los ua cas. Lawv txhoov nqaij mas lawv suav neeg txhoov xwb. Es cas kuv niam tsis paub kuv mus daus noj ua dab tsi. Koj niam lawv hais li no rau kuv tiag. Los Lib tias koj lam hais xwb os, nyaj kuv niam lawv kuv txiv lawv yuav tsis ua ntawd as. Lib, koj tsis paub xwb os. Es yus niag txiv mus kawm yeej tsis paub hais tias niam pog ua li cas txiv yawg ua li cas rau yus li. Tej kwv tej tij los yog tej niam tij tej kwv tej muam lawv ua li cas rau nws yeej tsis quav ntsej, nws yeej tsis noog qhov tseeb li. Mas hais tias yus dag xwb. Wb yuav los tsev kuv niam lawv ntim ib tug qaib hais tias wb tuaj deb deb thiab wb los deb deb ces lawv ntim qaib, cov niam laus mus rau cov txheeb cov ze lawv niam ntim qaib leej tug leej tug rau wb. Wb los noj tom kev ces kuv thiaj quaj quaj kuv tias Liab, xav tias tiam no tsis tau noj nqaij qaib no thaj tsam no rov qab tau noj, kuv xav tias ntshe kuv yuav rov qab los nrog kuv niam kuv txiv nyob xwb. Es cas koj pheej hais li koj mas, yog rov los nyob ces rov kuv tej nyiaj nqi tshoob nqi kos los xwb lauj. Rau qhov tsam kuv kawm kawm kuv twb yuav rov qab mus kawm ntawv no ces tab tom kuv tau nyiaj mus kawm ntawv xwb. Es ua cas yus twb yog niam yog txiv, yus twb yog ib khub txij nkawm cas yus nroo los tsis hais tias hais zoo rau yus xwb. Liab yeej tsis pom hais tias Liab niam ua qhov tsis yog rau kuv, Liab yeej tsis pom hais tias Liab tsev neeg ua tsis zoo rau kuv li. Ces Liab txawm pheej hais li no rau kuv xwb ces kuv txawm quaj xwb. Ces los txog ces Liab rov qab mus rau nram tsev kawm ntawv hais tias yuav mus sau npe yuav rov qab mus kawm ntawv dua. Ces kuv txawm tias Liab koj mus ces kuv nrog koj mus thiab. Txhob mus, kuv mus sau tau npe kuv mam los coj koj. Liab dag ib xyoos dhau ib xyoos lauj, dag ib hlis dhau ib hlis li. Ces txij ntua thaum ntawd ces o, Liab wb mas wb yeej tsis tau muaj me nyuam, wb yeej tsis pub muaj me nyuam li thiab os. Ces hnub ntawd ces niam pog txawm hais tias yog li no ces yuav noj peb caug ces yog li no kom mus zam ib qho nplej los kib tso, peb yuav noj peb caug. Liab mus kawm ntawv lawm ces yuav noj peb caug tsam Liab ho los ces yuav noj mov nplej tshiab. Ces thaum no kuv thiaj mus zaws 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 nruam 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 lawm ib qho nplej coj los txog ces coj los kib na. Coj los kib ces kuv txawm kib pem lub niag yias ces kuv mas thawj zaug kib nplej xwb thiab. Ces cov niag nplej mas kuv tsis txawj do ces kuv do ces tej thaum kuv ua txeej. Ces niam pog cem kuv tias nyab, laus li koj lawm na, los nrog kuv nyob tau npaum no xyoo es tej no xwb koj twb tsis txawj. Tsis tias maj mam los chua thiab na, maj mam los muab tus duav thiab. Kuv txawm tuav tuav ci los tib ntiag kuv ntawm niag duav ua kuv nkaug pes nroos. Muab rau kuv sob, muab kuv dai sob, kuv do sob, ua cas koj yuav tsis paub do li no na? Niam pog mas niam txav tog tog pem txav tog tog nrad mas tsis paub tias yus lub tsho thiab yus lub fws mas twb ntub tag rau qhov yus do. Es twb yuav zoo es niam pog mam los txeeb mam los chua do, do li no, ntxeev kiag li no, do kiag li no, ntxeev kiag tshab no tuaj mas thiaj zoo. Es yuav do es taum ntuj nti ntuj nti zoo nkaus li koj tshum cov niag zaub los taum zaub xwb nplej yuav nkig los. Kuv tias niam, kuv twb tsis txawj, kuv thiaj li tias kuv tsis txawj kib na, koj pheej yuav kib na, ho koj tsis kib kuv thiaj muab coj los kib. Luag tej twb tias txawj txawj ua hauj lwm mam los ua nyab no, tsis txawj ces los ua nyab dab tsi lawm. Zoo nej tiag, tos kuv tias kuv tej nyiaj ces poob rau dej tshoob lawm xwb tsis rov qab los no los zoo li ntawd lauj. Luag tej txawj yuav nyab ces luag nyiaj nyob qab tsuas qhuav, kuv ces kuv tsis txawj yuav nyab ces nyiaj poob rau dej tshoob lawm xwb os. Ua cas yus niam yuav hais li no rau kuv ces kuv cia li muab cov niag nplej tso cia kuv thab niam kov lawm. Kuv cia li los pw tom txaj quaj ces kuv quaj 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 ces kuv cia li sawv los ces kuv cia li nkaus kawm ces kuv tias kuv yuav mus de zaub npua. Niam pog los yeej tsis hais dab tsi li ces kuv txawm mus de zaub npua. Mus de tau zaub npua rov qab los txog tsev ces kuv txawm tias tshaib tshaib plab ces kuv tsis paub tias qhov zaub ntawd tseg rau txiv yawg los tseg rau leej twg tsis paub li ces kuv los qhib pem ces tshuav ib qho niag zaub iab. Lawv txawm hau ib qho niag zaub iab tsuag nyob rau pem ces kuv txawm muab coj los hais ntse mov noj no. Hais ntse mov noj xwb ces niam pog txawm muab kuv cem ntag, nyab, qhov zaub pem no twg twg noj lawm na? Tsis paub tias tshuav koj txiv los? Nej cov me nyuam twg twg noj na? Kuv yeej paub kawg, cov nyuag nyab tsis paub cai no noj lawm xwb. Yog zoo li no xwb es yuav los ua nyab tsi na? Kuv tus tub Lib no tsis muaj qhov muag yuav poj niam, yuav tau cov niag nyab es hu hu dab tas zog. Noj qhov twg mas sib huas hnyev, noj qhov twg mas yeej tsis paub tias tshuav tej laus, noj qhov twg mas yeej tsis paub tias tshuav tej kwv tej yau li. Es yus niag laus na, yus tsis tau noj los tsuav tej kwv tau noj, yus tsis tau noj los tsuav yus txiv tau noj los as, es cas tseem muab noj du lug thiab. Muab ib lauj kaub ntxuav lwj ntxuav liam mas coj los rau rau hauv lauj kaub rau qhov cub mas yuav noj cas tsis hau, yuav noj cas tsis ua. Tom yus ua tau no ces txawm los txog ces tseem khaws nqos khaws noj xwb. Au yau, ua cas thiaj txawj dhuav siab thiab txawj lwj siab thiab txawj phem. Ces kuv thiaj hais rau niam tias niam, cov kua zaub iab pem koj tiag kuv tsis paub, kuv de zaub npua los tshaib tshaib plab, kuv thiaj muab noj lawm xwb os. Es thov nej txhob cem cem kuv thiab, kuv tsis paub, yog kuv paub mas kuv twb tsis noj niam. Es laus li koj txawm tsis paub thiab, yuav noj qhov twg cas tsis noog, yuav noj qhov twg cas tsis hais. Es tos pom twb muab noj tag li no koj txiv los koj txiv yuav noj qhov twg? Thaum ntawd txiv yawg los txog ntua txiv yawg no ntag lauj. Xyuj xyuj xyiv los txog ntua, koj niam puas tshuav zaub tshuav mov kuv noj mov? A, nyab twb muab noj tas a, yus cav tsis los hais yus niag nyab a. kom nyab ua los pab. Tseem ntxuav lauj kaub rau koj kuv tseem hau xwb, zaum tom koj. Ua cas noj tsis hais zoo ho noj tsis hais li. Txiv ces cas nyab muab noj koj tsis hais nyab los? Kuv tseem muaj hauj lwm lawm na, es kuv niag khoom ntsia ntsoov tej neeg ntawd los. Ntuj, qhov niag kua zaub iab xwb cas niam khuv xim tag npaum li ntawd. Qhov niag kua zaub iab xwb kuv tsis paub, kuv muab ntse mov noj xwb ces txij ntua thaum ntawd los ces kuv thiaj tsis noj li lawm. Ces kuv thiaj hais tias, los ua nyab rau rooj teb no cas yuav nyuaj siab tag npaum no ces noj peb caug ces Lib txawm los txog ces Lib los txog ces lawv tseem tua npua tsiab noj no. Lawv tseem tua ib nyuag npua noj tsiab noj caiv peb caug no ces lawv txawm noj ces lawv txawm tias, yog li no ces lawv noj tso tus npua tsiab ntawd no ces lawv tua ces kuv yeej tsis kam noj ib daig tsis kam noj ces Lib noj los Lib noj ntsiag to ces kuv tseem ua hauj lwm xwb. Ces Lib tias noj mas, tsis tau luag noj nej tej nqaij li, noj ces chob chob siab noj los los kua muag tsis xav noj. Ces lawv txawm muab ib khub niag qaib los hu plig no. Ces Lib tsis paub hais tias khub qaib ntawd lawv cia ncej puab rau me nyuam ces Lib txawm mus dua ib sab niag nqa tuaj rau kuv. Dua ib sab niag nqa tuaj ces thaum ntawd ces tsis yog kuv dua ne, yog Lib dua xwb os. Ces ib ntsis niam pog mus saib ces niam pog thiaj li mus txog pem ob niag qaib ces cas tsis pom ib tug ncej puab lawm ces niam pog tias, twg twg noj lawm na? Tsis paub tias tshuav me nyuam tseem khi hlua los, tsis paub tias tshuav me nyuam los? Es yog twg twg noj lawm no ces Lib thiaj tias, kuv dua rau nyab noj na, nyab tsis kam noj nqaij no, kuv hlub kuv xav tias tsam nyab nqhis no ces kuv thiaj dua rau nyab noj lawm. Ua yus, niam pog cem kiag kuv hais tias Lib os Lib, cas koj niag poj niam koj tsis paub cai kiag li, muab koj tseem noj thiab tshuav tej me nyuam tseem khi hlua rau cov me nyuam sawv daws tag nrho. Koj niam tij lawv cov me nyuam, koj cov kwv lawv sawv daws cov nkauj cov muam, ua cas neb tseem muab tus ncej puab noj ua dab tsi? Koj niag poj niam koj laus li laus koj tseem muab ncej puab rau noj. Ces Lib thiaj paub kiag hais tias Lib niam thiab Lib txiv tsis nyiam kuv lawm. Niam thiab txiv, kuv xav tias kuv poj niam no quaj quaj tu tu siab no, kuv xav tias nej hlub, tso nrog nej nyob nej txawm liam txawm tsim kuv poj niam li no los? Peb cav tsis tau tsim os. Nyob los tsis paub qav paub num, nyob los tsis paub ua noj ua haus, twb tias kom txhob mus yuav cov niag ntxhais kawm, txhob mus yuav cov niag ntxhais nyob ze nroog nyob nram nroog tsis paub ua noj ua haus. Es peb thiaj hais xwb os, koj tsis pub peb hais ces koj txawm coj koj mus seb neb yuav mus nyob rooj teb twg los neb mus neb os. Ces Lib chim ces rooj niag ntawd ces Lib muab dej muab cawv los haus ces Lib npau taws ces Lib npuaj rooj npaum ub npaum no lauj. Ces Lib niam thiab Lib txiv thiaj hais rau Lib tias tsis tsim nyog Lib yuav muab tej rooj ntawd npuaj, tsis tsim nyog Lib yuav ua li ntawd. Cas Lib npab Lib vwm tag npaum no, Lib nyob nram nroog Lib yeej coj tus xeeb ceem li ntawd los ua cas niam thiab txiv yuav tag kev cia siab tag npaum li no li. Yog koj yuav mus kav tsij mus tab sis them niam thiab txiv tej nyiaj tej txiaj los ntag. Hais no rau Lib thiab lauj, ces Lib tias them ces them xwb, tsam no tsis muaj tab Lib mam khwv them. Ces thaum no paub tias lawv tsis nyiam kuv li ces kuv thiaj hais rau Lib tias Lib, txhob tsis teeb meem kav liam, ntshe kuv thiab koj tsis tau muaj me nyuam, txhob cia muaj cia kuv rov qab mus nrog kuv niam kuv txiv nyob. Los Lib tsis kam, Lib tias kuv niam kuv txiv twb tsis hlub kuv, lawv twb hais li no ces cuag lawv tsis hlub kuv tsis xam tias kuv yog lawv tus tub thiab, koj mus ces kuv nrog koj mus. Ces kuv thiaj li khiav tuaj mus rau puag nram kuv cov neej cov tsav puag roob kub twm. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv tuaj mus ces Lib thiaj li nrog kuv tuaj mus ces Lib txawm tsis kam los. Ces Lib niam Lib txiv tso xov tsawg zaj tsawg lwm los Lib tsis los lauj li no lawm. Ces kuv thiaj rau Lib tias koj kav tsij mus, mus hais koj niam koj txiv seb koj niam koj txiv pom zoo li cas. Koj tuaj nrog peb nyob los koj niam koj txiv yeej tseem hlub koj tseem tshuav koj, kom tsim nyog koj niam koj txiv qhov nyiaj tso koj mus kawm Lib. Ces Lib thiaj rov qab los ces Lib txawm los txog ces Lib niam thiab Lib txiv tias nyab tsis los los? Tias nyab tsis los, nej ntxub ntxub nyab es nyab nyob nrad nyab twb tsis yuav kuv no seb nej hais li cas. Rau qhov nej yeej ntxub nyab tiag tiag, nej tsis yog lam dag, nej yeej hais tiag tiag li. Nyab tsis los ces foob kiag rau hauv nom hauv tswv ces kom nyab them tej nuj nqis los xwb las as. Lib tias nej foob nej txoj cai yeej qhov twg no nej twb tsis hlub li teb li chaw ne. Nej hnub cem nej hnub tsis pub rau noj nej hnub tsis pub rau hnav, nyab mus dob nplej kab no nej tuaj kab puag tid, nyab mus tuaj luaj kab pob kws no nej luaj kab puag tod xwb nej twb tsis nrog nyab ne. Es yuav kom peb qhia ua noj ua haus es yuav kom peb coj nraim, es peb niam tsis muaj hauj lwm los ua cas? Peb mus ua los peb tsis ham ua peb mas noj su los laus lawm tseem tab tom hais. Yog li no ces kawg kuv rov qab mus nrog kuv poj niam nyob xwb. Thaum no Lib thiaj tsis kam nyob, Lib thiaj khiav rov qab tuaj mus, wb thiaj mus raws neej tsa. Ces Lib thiaj tias Lib twb kawm ntawv tiav ces wb thiaj tuaj mus nrhiav hauj lwm. Lub sij hawm thaum ntawd mas tuaj mus nrhiav hauj lwm rau Vias Cas mas yeej yog nrhiav nyuaj kawg nkaus li na. Ces Lib mam li tuaj mus nrhiav hauj lwm hauv, ces kuv los kuv yeej kawm ntawv nyuag dog dig thiab yeej txawj ntawv nyuag dog dig, ces Lib wb tuaj mus rau hauv ces wb tuaj mus ua zog ces ob niam txiv ces wb tuaj mus ua zog rau hauv ces tom qab thaum wb ua zog wb los ua tau vaj tau tsev, yuav tau av, wb los nyob rau nrog kuv niam thiab kuv txiv lawm. Wb mam los ua tau vaj tau tsev ces niam thiab txiv lawv ces lawv mam li hu tuaj, lawv mam hais tuaj hais tias thaum ntawd ces lawv tso xov tooj cua xwb, tshaj xo rau tub thiab nyab xwb no. Ces wb mloog laib cov neeg, mloog laib ces cov neeg mam qhia rau wb tias ua nyob qhov twg ces yog tias nyob ces kom mus nrog niam thiab txiv sib tham, niam thiab txiv tshuav ib qho teeb meem yuav daws nrog ntawm tus tub tus nyab. Ces wb yeej paub tias qhov ntawd ces yog tsaus cov nyiaj nqi tshoob nqi kos xwb. Ces Lib thiaj li hais tias yog li no ces cia Lib nkawd wb npaj nyiaj rau wb mus them niam lawv cov niag nyiaj choj es thaum ntawd tuaj ua tshoob. Ces wb thiaj mam li los ntawm puag roob kub twm no los rau puag pem zos ces wb los txog ces cov kwv tij thiaj li tuaj ntsauv coob coob tias neb mus tau rau xya xyoo no, tsam no neb mus nyob neb tsis cav tsis ua rau koj niam noj, neb cav tsis ua rau koj niam haus, ces neb yuav tau them ib tug nyuj laug thiab tsis tas li ntawd neb yuav tau them cov nyiaj nqi tshoob nqi kos. Ces wb thiaj hais rau lawv tias yog nyiaj nqi tshoob nqi kos ces wb tsis them, tab sis ntawm tus nyuj laug ces wb muab na. Niam thiab txiv puas xeeb yug tau cas niam thiab txiv ho tsis nta, niam thiab txiv ho tsis kom them. Wb mus ua qhov twg los niam thiab txiv tias txhaum, mus ua qhov twg los qhov tias tsis yog, niam thiab txiv tsis pub rau kuv tus poj niam noj na. Es kuv thiaj coj mus khwv noj khwv haus mus caum neej caum tsav lawm. Es tsam no ces lawv ho txais kuv los mus ua hauj lwm nyob rau hauv ib tug nais khu qhia ntawv na, cas tsam no nej cia ua li no rau kuv no mas tsis tau. Ces Lib xawb cai tshuav rau niam thiab txiv ces Lib thiaj tias yog li no ces them cov nqi tshoob nqi kos, lawv nta Lib wb rooj tshoob. Lib thiaj li mam muab cov nyiaj coj los mus them rau lawv tag ces wb cia li txiav txim siab hlo wb tu siab nrho mus. Wb xav tias ntshe yuav tag li ntawd niam thiab txiv yuav tsis vam wb lawm, cov kwv cov tij yuav tsis vam wb lawm. Ua cas tom qab no wb ho mus ua lub neej, thaum ntawd ces wb mam cia muaj ces wb ho muaj ib niag me nyuam. Wb muaj ib tug me nyuam ces thaum ntawd ces wb thiaj li rov qab tuaj rov qab los tsev ces rov qab los saib niam thiab txiv lawv. Los lawv yeej tseem coj li qub, lawv yeej tsis puag kuv tus me nyuam li, lawv yeej hais tias niag me nyuam no niag me nyuam tsis zoo xwb, niag noob tsis zoo ces lawv tsis hlub tsis puag, ces Lib yeej puag rawv kuv tus me nyuam xwb. Ces wb yuav los mus tsev ces Lib niam thiaj li hais rau Lib tias Lib, koj yuav mus kuv tej nyiaj kuv muab rau koj poob qab deg los qaum deg na, pom ntws los los tsis ntws na. Lib thiaj tias, koj cov ces poob rau dej tshoob lawm xwb. Lib thiaj li nkaum hlo ib qho nyiaj cev rau Lib niam tias niam na, nej ntxub ntxub tus nyab no, kuv paub tag tej teeb meem lawm ces tsam no ces nyab wb mus thaum twg lub neej zoo mam los. Ces txij ntua thaum ntawd wb thiaj khiav mus nyob rau wb ua ib lub neej, ces hais txog lub neej nrog niam pog txiv yawg nyob, niam pog txiv yawg tsis nyiam ces kuv ces ua tau 10 lub xyoo los 15 lub xyoo los mas wb sib yuav 15 lub xyoo tsis pub muaj ib tug me nyuam li na. Es niam pog tsim kuv tau 15 lub xyoo es wb mam li khiav los mus caum kuv niam kuv txiv los mus rau roob kub twm, es wb mam li los mus nrhiav hauj lwm ua nyob rau nab qhov luam Vias Cas. Es wb mam los mus ua hauj lwm ces wb thaum wb tau zoo ces kuv thiaj li nco ntsoov tias niam pog lub siab lim hiam dhau lawm. Xav tias ntshe lwm hnub yuav tsis hais yus, yuav tsis thov yus. Ua cas thaum lwm hnub niam pog txiv yawg mob, niam pog txiv yawg ho txawj sau nra txawj tuaj yuav nrog yus nyob ob peb hnub ob peb hlis, tuaj txog mas taij nyiaj npaum ub npaum no li ntag los yus yeej muab rau. Tab sis yus xav li thaum tsim yus mas ua nyab nyob ces tsim yus lub siab lub ntsws tag npaum li. Yog li no zaj no kuv tseem muab tham los mus xaus li no xwb nawb mog. Es hais txog nyab mus ua nyab twm zeej rau ib qho ces lwj siab lwj ntsws dhuav siab dhuav ntsws niam pog tsis hlub. Ces kuv tseem tham qhov twg ho yog los peb sib coj mloog, qhov twg tsis yog los peb muab tso pov tseg, peb sib coj los mloog tso tseg li no xwb. Peb mam rov qab los sib coj mloog rau zaj tshiab los yog txoj tshiab tom ntej. Es tsuas thov kom peb tsoom niam cov txiv tsoom phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus tsuas tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, khwv yam twg kom tau yam ntawd, ua dab tsi kom tau raws siab xav, khwv yam twg kom tau raws siab ntshaw nawb mog. Yog hais txog nyab los mus ua nyab rau ib rooj teb ces yeej lwj siab lwj ntsws, yeej dhuav siab dhuav ntsws kawg los tej nyab tsuas yog tej nyab thiaj ua tau xwb. Yog peb cov tub ces ntshe twb ua tsis tau thiab, yog yus muaj ib tug ntxhais thaud yus los mus yuav yus tej txiv los yus yeej nco nco yus niam yus txiv kawg. Es muaj ib txhia niam pog ces yeej lim lim hiam, tus tub mus kiag ces tsim, tus tub los ces hlub, mas yeej pom cov niam pog no ua ntu zus los mus thiab na. Yog li no kuv tham qhov twg yog los peb ho mloog, qhov twg tsis yog los muab tso pov tseg, peb lam mloog laug caij laug nyoog rau hnub no. Es peb los sib ntsib li no xwb, peb mam rov qab los sib ntsib rau zaj tshiab los yog txoj